Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang Sliwar, Ambil penggilesan buat kipis lampe. Siapa di luar? Rombongan besan udah nyampe. Kan udah nyampe. Bang, Ya, kalau ambil penggilesan cuci selampe beli nasi uduk di pasar Kedoya, Bang. oh sudah. Kalau emang serombongan besan udah pada nyampe, silakan Bang duduk di bangku yang tersedia. Oh, udah disuruh duduk aja kita. Tamu. Bang, Ya, kalau beli nasi uduk di pasar Kedoya, beli singkongnya di warung Bang Matin. Maksudnya? Kalau disuruh duduk di bangku yang udah tersedia, tolong rombongan saya dihormatin. Bisa dihormat. Dari beduk subuh saya udah siap-siap. Bang Opik ya? Bang, Ayo, Bang Opik. Ya, kalau beli singkong di rumah Bang Martin roti bulus gede kampak, Bang. oh sudah. Kalau emang serombongan minta dihormatin, emang lu mau ngapa? Oh. Tanya kita mau ngapa? Ya kan gua tanya dulu lu mau ngapain? Bang, Ah. kue bolu boleh segede tambah dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Kalau abang tanya kemari saya mau ngapa, abang akan ngeliat saya lagi ngiringin calon pengantin laki. Yang mana yang begitu? Baju yang baju hitam. Itu bapaknya. Gua nanya biar nggak salah. Itu bapak manggut aja lagi pak. Baru ditanya deh, iya ada lagi. Bang, Ya. kalau dingin-dingin mencuci kaki kain saten, saya bakal ngelapin. Maksudnya? Kalau emang lagi ngiringin calon pengantin laki, Hah? calon pengantin perempuan yang cakep banget udah saya siapin. Oh udah ada. Udah ada. Bang, kalau kain saten bakal ngelapin mah bikin sate daging ditusuk. Maksudnya? Lah kalau emang calon pengantin perempuan udah siapin, lah permisi saya mau masuk. Lah udah Ntar dulu, ada urusan. Nyolong aja. Sembarang. Lu rasain, lu rasain, Siapa suruh masuk, lu rasain. Ini suruh masuk tadi. Balik. Gimana, Bang? Lu main selanang selonong aja. Oh, ada peraturannya, Bang. Ada. Saya pengen tahu peraturannya apa. Buka sepatu, Bang Agus. Oh iya. Bang, Ya. bikin sate daging pakai ditusuk. Terus Pepes peda enak rasanya, Bang. maksudnya? Kalau lu pada mau masuk, langkain dulu gua punya palang dadanya. Oh, dadanya. Lah iya ada. Bang. Pepes peda emang enak rasanya, ntar saya bikinin sayur kimpulnya. Maksud lu? Kalau kata abang ada palang dada, sudah bawa tukang pukulnya. Gua lihat. Katanya ada palang dadanya, abang dulu baru saya. Jadi gua duluan. Nah jelas. Ayo. Ya, lu jangan malu-malu kita punya juragan. Tunjukin lu punya kemaluan. Kemampuan maksud gua. Nggak salah-salah, Bon. Mau bikin juragan. Ini jago jago beriman nih. Di mana musola, di mana masjid, kotak sama dipindahin. Yang kagak enak gua semua, Bon. Ini hari nggak pakai lama, jauh-jauh kampung rawa, dalam-dalam kali semenan. Ini hari mau tahu yang namanya juara, sedikit gua buka permainan. Oh, lihat ayo. Hei! Cukup jangan banyak-banyak. Gua takut lu ngira lu contek. Itu ngetes. Buset, ngetes. Saya dikata ngiler. Bang, dulu bukan begitu, Bang, yang di kampung kita kiloan. Gua mau lihat kalau mau kata kiloan. Tiga kali tampar, Bang. Bagus. Ini harus jangan malu-maluin Bang Taufik. Ayo, jalanin. Tenang aja, Bang. Pengen tahu gua aja kata kiloan. Bang, lain dulu, lain sekarang. Orang mencari mantu. Maksudnya? Nih, gua buka jurus dari Jelumpang yang nomor 1. Waduh. Kampung juragan gua di Jelumpang. Kayak kecap. Iya. Gimana, Bang? Lumayan. Jagoan bengu banget kayak jamblang busuk. Nih, Kenapa? Baju gua begini. lu jangan bikin rujak nanas. Lo bawa kemari saya cukain. Lu jangan bikin hati gua panas nih. Lah biar abang rasain. Makin ragu aja nih orangnya. Bang, Kenapa? main lenong di kampung Sawang. Maksudnya? Gua berangkat ke sono, gua nyelengkang belak. Maksudnya, Bang? Lu ngomong jangan sembarangan, lu bergerak gua kerja mati. Sembarangan dah. Bang. Pisang pulau bukan pisang sembarangan. Anak kepiting dimakan perkutut. Maksud lu? Abang kalau ngomong di depan saya jangan sembarangan, ntar saya banting keluar kentut. Saya ditentangin mantan, Bang. Kagak sih musik. Bang, Apa? saya punya golok namanya si Ola, dibakarin monan Senin Kemis gembur menyala. Maksud abang? Lu ngomong jangan pakai Rasulullah, gua gampar muntah darah lu. Bang! Kenapa? Rang, rang, ring, ring, rang, rang, ring, ring. Nasi goreng di atas piring. Ini nyari lu kalau ngomong di depan gua jangan nyaring-nyaring. Ntar batang leher lu gua bikin miring. Ngerti miring lu. Nih. Ya, banget tuh angin dua orang kayak ketua musola. Biar karet. Udah galak banget lu, masih makinan galak. Dia ngomong begitu muka apa becek. Lah ngomong berkuah begitu. Bagaimana sekarang? Lah gimana gua jadi? Nantangin. Abang tenang aja, Bang. Hah? Nyari abang istirahat. Ngos-ngosan. Gua deg-degan dibikin takut Tenang, gua. tenang. Gua. Pokoknya bayaran abang saya nggak potong. Ini belakangan dikit. Ini orang biar saya yang ngadepin. Lu ngurusin? Gua yang ngurusin. Terusin. Siapa lu punya juragan? Juragan gua, Bang Taufik. Bang Taufik. Bang Taufik, lu nggak salah bawa jagoan anak kecil begini. Lah, emang apa anak kecil kata? Bentar, bentar. Gua bilang gua anak kecil dari mana? Lu lihat aja giginya belum ada tuh. Kayak di kampung sini yang kagak ada giginya cuma balita ya. Oh, lu kalau berani jangan ngomong fisik, lawan gua. Oh, jadi lu mau ngelawan gua? Emang jauh kapan di Padang pasang latar di kemudi? Ntar dulu, lu kayak ikan cupang, empat pot. Lu berani nggak? Maksudnya gimana? Jauh-jauh Bang Taufik datang ini hari masih jadi. Oh, jadi masih jadi. Ini jadi juga mau dikirim pelaminan. Oh, jadi lu mau taikin pelaminan? Gua mau tikain. Asal lu tahu itu pelaminan buat tebang. Juragan gua Bang Taufik banyak duit, sewa lagi. Buat tebang lagi. Gua duduk di kursi, Kursi goyang-goyang. gua gelar ambal, Ambal gua gulung. gua gelar tikar, Tikar gua bakar mau gua. Balik. gua duduk di ubin. Upin gua bongkar. Bakal gua gua ada ubinya. Bentar, ya, abang siapa nih? Jagoan apa tukang bangunan ini? Gua salah bawa. Kalau gua udah sewa siapa juga gua bongkar. Eh umbul-umbul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Maksudnya? Nih Bang Topik nggak bisa masuk dalam bulu-bulu. Lu hadapin jago paling keren. Ini keren dari mana begini keren? Keren dari mana? Eh gua gini-gini artis sinetron lu tau? Sinetron. Ngomongnya salah. Gua nggak bisa ngomong sinetron. Nah itu contoh. Eh kerukut kampung Suripon kue ini di dalam gua. Maksudnya? Eh ini hari gua takut sama lu jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Mana pacar lo? Eh, pacar Mana pacar lo? Pacarnya kata kabur. Eh asal lu tahu bukan masalah kabur. Dari pertama gua datang gua liat matanya kedip-kedip sama gua. Demen sama abang, demen. Lilipan. Demen. Cacingan kali. Gua pengen tahu macan dari Bang Topik. Iya. Ini hari lu pukul gua. Mukul abang. Lu bisa mukul gua, Bang Topik keluarganya masuk dalam, makan gratis gua yang bayar. Makan juga main gratis bang. Bisa masuk. Makan gratis. Makan juga main gratis bang. Ya gua juga makan situ ntar. Lu bisa masuk. Lu bisa mukul gua masuk. Mukul. Tenang aja bang Topik. Tapi kalau gua bisa mukul gua suruh pulang. Gua tanya lu berani? Berani? Lu bener nantang gua? Iya. Lu nggak takut Kagak gigi lu takut. copot lagi? Kagak. Bener lu buktiin. Eh lu main lu kan dibayar. Makan gaji buta lu. Buset gua capek jorong gua capek romane. Lu main gancangan dikit ngapa? Labunya kayak orang topeng monyet gini. Ji, Lagunya ganti. Ganti apaan bang? Apaan lagunya? Bilangin. ya jangan malu ya jangan malu. Berani? Berani. Lu setasin banget. Lu kayak topik lu mau jagoan bagaimana sih? Asin amat lu. Lu diam aja. Bukan masalah omong dari rumah latihannya muka lu orang maju bego. Mana gua cium main anggok aja. Intinya LGBT nih. LGBT kepala lu. Eh selangkah pipi lu gua jual. Duh, asin banget, Bob. Hah, hehe lu. Orangnya mangsa. Bukan gara-gara hehe doang. Cuman enak. Selangkah pipi lu gua nyot. Ya. Dua langkah embun-embun aja. Masih berani? Masih berani. Lu bener masih berani? Masih berani. Ayo lagi. Jangan nongkrong, bangun. Kalau nongkrong enggak, tadi nongkrong. Kalau nongkrong gua ngeri penuh. Kagak ada yang ngeruk. Lu pukul lagi gua liatin. Ah, ini aja. Juragan lu ketawa. Gua udah galak banget ini bukan lagi ngelawak. Hah? Lu udah kotakan di dalam dia keluar. Nah, gua tak kena. Mainin. Lu jedodin, biarin. Lu setan, nanti depan lu monyong. Mantannya melotot aja. Kan lu Apa? mainnya nggak begini caranya dong. Terusan. Bukan di bayar 200, gua bisa 300 gua nih. Eh lu denger baik-baik. Apa lu kata? Bayar 200, EDP aja lu udah ngambil duluan 300. DP 300. Bukan apa, keteklak gua buset berapa biayanya. Eh lu boleh tanya orang kampung sini boleh kenal gua apa kagak? Oh, jadi abang orang kampung sini. Kenalin, boleh tanya orang kampung sini orang dongkal namanya. Kenal, Pak. Oh, kenal. Udah. Buset Gua lagi belain. Ya lu orang mana monyong? Lu datang bareng gua tadi telat. Jadi Lu kenalin ini namanya Barja bin Gatot. Pantang kalau ngomong nggak pakai melotot. Ini hari kalau ngomong jangan pakai pelatat pelotot. Terucus lu kebetot-betot pulang. Bilangin Bang Tommy sama rombongannya balik. Oh, jadi centeng sini namanya Barja. Barja dia punya nama. Oh. Lo kenalin, lo mau tahu siapa gua? Siapa lu? Lu pengen kenal siapa gua? Lu berangkat bareng. Ini gua mau mantun. Mau mantun. Lu kenalin gua Rojali, orangnya manis, matanya jeli. Tuh, rokok makan kagak pernah beli. Musuh gak pernah gua cari depan mata, pantang buat gua lari. Ayo itu. Ah, tuh. Hah? Gua kaget tahu. Main mukul-mukul aja gua lagi pantun. Lah orang jagoan mah nyolong bagaimana kok jadi? Bukan gua belum selesai pantun. Lu mau pantun lagi? Hah? Apaan? Lu gimana juragan gua mau masuk ke dalam? Kan gua udah bilangin nih hari urusan gak gampang lawan gua. Oh, jadi mau ngelawan lu lagi? Eh tadi lu yang mukul, sekarang gantian. Boleh. Nih hari gua yang mukul. Boleh mukul Eh gua. lu mau kiri apa kanan? Tangan kiri, Nih kiri rumah sakit. tangan kanan. Eh rumah makan. Mau yang mana gua tanya? Kata rumah makan Padang. Mau yang mana gua tanya? Dua-duanya. Begini dong. Atuh aja. Kanan boleh. Lu minta kanan. Iya, kanan. Lu minta kanan. Tiro. Iya. Lu lagu apa sih lu? Berantem kayak main bambu. Emosi gua. Sorry, gua emosi. Mata gua udah gelap, mata gua udah gelap. Juragan, pentingnya blonder atau menteri? Ya, ya ilah kayak Mata gua udah gelap, sorry. Gua salah bawa jagoan ini. Ini hari gua bacok nih. Goblok banget. Gak apa-apa nih, bentar rekam aja. Omelin, bilangin. Nah, nah. Oh dari tadi lu ngerekam gua? Hah? Lu nyorot muka gua? Emang dasar nyari muka lu? Lu mau ngapain muka gua? Masih YouTube, Tanyain dari mana nih? Dari mana lu? Kopia TV. Kopia TV. Kopi apa? Kopia TV yang ada di YouTube. Oh yang ada di Yusuf? Iya. Iya, Berarti gua masuk TV dong. pasti. Lanjut. Promosi dikit. Iya. Subrek, subrek. Ini hari gua bacok lu. Oh, bacok. Di tembolok anak panjangan belinya jauh di kota Kuitang. Ini golok bukan golok sembarangan sekali nyabut. Kuping lu gua kejelang. Apa? Ini dibuang, ini dipakai. Tolol, tolol banget pada ya. Juragan, penting kayak begini, gimana sih ini? Eh gua bagaimana kagak tolol? Eh gua nyampe ngopi gua belum ini. Bukan sehari dipegang boleh ke dibuang. Lu minggir. Gua bacok nih hari. Orang prasmanan kurang daging, gua tetelin lu. Kita main serius. Ayo. Nggak usah bercanda. Dibayar pakai duit beneran. Berantem kudu beneran. Eh, lu nggak usah mainin dulu. Gua nggak pengen ada suara berisik dikit pun. Gua mau husu dibacok dia. Lu dengerin omongan gua. Pokoknya Bang Tobing masuk dalam. Lu mau apa juga gua ladenin. Lu bisa nyotain gua masuk. Ayo. Lu jangan mainin. Awas, jauhan, jauhan. Tong, tong. Minggir, minggir, minggir. Pulang, pulang, pulang. Siapa yang mau nonton? Ya pulang sampai yang nonton gua. Lah, bukan. Nonton sih mukanya begini. Bukan, itu mah lagunya aku menangis. Bang, wewe, hati-hati. Aja, Bang. Lu jangan ngomong. Gua pengen gak ada berisik nih. Lu jangan tabu. Iya, kan lu tabu. Lu jangan abu lu. Ya iya. Mulu. Tadi ngomong mulu. Ya kan gua butuh kebo-kebo. Eh kuda berapa kakinya? Empat. Kebo. Eh sama-sama empat lagi ribut. Bisa banget makannya. Awas, awas. Lu diem diem her. Buset, gua bangga juga lu. Bukan, gua kan orangnya kagetan. Sini dikit gua ngeri kelewatan. Iya. Bang, bang dulu bang, bang dulu bang. Jangan lagi ditegesin. Kagak. Kata Bang Leon. Dia begini nih mulutnya. Bukan dia menapas cuma nampos. Ya, gua pulang aja, gua pulang dah. Lihat ini. Lu yang mainin, ya. Habisin terakhir. Mau gimana, ha? Bacok. Nungguin ya. Bukan orang yang menikah di depan kotan. Aku matiin, Tajam, matiin. Gus, Gus, tajam, Gus. Matiin. Eh, tajam. Gus. Tajam, Gus. Eh, ada awe. Gus, Gus. Ada setan lewat ke lantasan, Gus. Lagu doang. Buset, girang banget orang dibanting. Gimana, Bang? Eh, masih ada gua. Silakan. Oh, terakhir ini. Ah, apa tuh gue? Besok masuk patroli. Bukan banget tenang enak gandengan kita yang mati. Bang, kita lu udah kalah, bisa masuk dong juragan saya, Bang. Eh, lawan gua belum tentu menang lo. Gua halang-halangin. Hahaha lu. Kata main jangan berbeneran, gua main bertak monyong. Sini, Bang. Ya, tambahin ya. Terakhir. Mainin lah. Gua kejepit. Lagu doang. Jangan pakai air gituan dong. Pakai apaan? Jangan pakai gituan dong. Pakai apaan? Gua hari sweat kek. Gua haus. Bang, Ya. tolong ambilin saya gala dah. Pasang petasan di pinggir kolam. Ya saya takut, rombongan saya salah. Nah, ini rombongan besan suruh pada ke dalam. Ayo silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Waalaikumsalam.